Kenapa kita nunggu di sini, Bos? Lu kenapa sih mukul gua? Lu gimana sih? Udah tahu ya, itu tuh bukan wilayah kita. Jadi kita nggak mungkin ke situ. Bener kan, Bos? Eh, gue itu kagak kesono. Gara-gara gue takut sepatu gue yang paling bagus ini. Aduh. Udah ngapa, Udah, Bos? Bos. Kita nggak Udah pegel kuat. banget ini. Kita udah gak kuat. Udah, Bos. Kita udah gak kuat. Eh, yang kita hadapi ini si Mat Benjol. Fisik kita harus kuat. Oke, Bos. Siap. Oh iya, Nyak, Bah, kalau mau nyari kerja di sini di mana ya? Mau nyari kerjaan? Di sini mah banyak, mau kerjaan apa aja juga ada. Asalkan ada kemauan. Di mana ada kemauan, di situ ada pekerjaan. Tuh, bener. Ah, no, contohnya si Agung. Ngangkatin barang belanjaan, dapet duit. Gampang kan? Nah, ini bisa dapet duit nih buat makan. Eh, Nyak, titip adik saya sebentar ya. Boleh. Ya kan, Bah? Ya boleh. Emang abang mau kemana lagi? Abang mau ke WC, mules. Oh, mau ikut. Ikut ke WC. Ngapain? Udah Uti di sini aja. Abang cuma sebentar ya. Bu, saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye udah, lu di sini aja. Abang lu kan cuma ke WC, ntar juga balik lagi. Iya kan, Bah? Jawab. Apa? Assalamualaikum, Beb Zahra. Waalaikumsalam. Kenapa ya, Bos? Jawab. Dijawab. Dijawab. Bos, bos. Deketin, bos. Bener tuh, Bos. Gue juga tahu. Beb Zahra. Lu ngapain di sini? Ngawang, Bos. Sono, nggak usah ikut-ikut. Udah. Ganggu lu pada. Iya, Bos. Diem situ. Jangan ganggu. Beb Zahra. Lagi ngapain sih tuh? Sibuk amat. Lagi benerin baju. Benerin baju? Aku bisa tolongin nggak? Apa aja aku bisa kok. Nggak usah, terima kasih. Ah, Bebeb Zahra mau nggak temenin aku ke mall? Belanja apa aja terserah. Mau nggak? Terima kasih, nggak usah. Nggak usah katanya. Beb Zahra maunya apa sih? Nggak mau apa-apa. Nggak mau apa-apa. Main lewat aja lu. Lu kalau mau lewat sini harus permisi dulu sama bos gua. Lumayan. Wih, ada yang goks nih. Sabi lah jadi konten. Misi. Misi. Wah. Bener-bener tuh. Malah pada pandangan nih. Wah, nantangin dia. Kita ikutin. Siap, Bos. Siap, Bos. Ayo, Beb Zahra, pergi dulu ya. Dah. Dadah. Dadah. Aduh. Aduh. Dadah. Gitu ceritanya. Iya, Nyak. Uti cuma tinggal sama abang doang. Abang kok lama banget sih? Uti cari aja deh. Jangan. Kamu di sini aja. Iya, di sini aja ya. Nah, tunggu aja di sini ya. Mau, Bang Jali. Abah, kasih apa kek? Biar kagak nangis. Ini aja nih, ini ya. Uti makan tahu aja. Tahu mau tahu? Biar Uti banyak tahu. Ya. Bah, kagak lucu. Namanya juga usaha. Bang Jali. Ya udah, cukup. Kagak usah nangis. Bah, udah buruan. Cariin abangnya. Oh, ya udah tuh ya. Di sini aja Uti. Abah cariin abangnya ya. Buruan, Bah. Rasain. Abah bocah. Abah. Lagi, Bah. Lagi. Jedotin lagi, Bah. Aduh. Kurang kenceng, Bah. Apa benjol? Lu pada ngapain ngikutin gua? Lu ngapain ngikutin gua? Tolong bawain ke dalam ya, Dek. Ya, Bu. Bos, kenapa kita nunggu di sini, Bos? Lu kenapa sih mukul gua? Lu gimana sih? Udah tahu ya, itu tuh bukan wilayah kita. Jadi kita nggak mungkin ke situ. Bener kan, Bos? Gue itu kagak kesono. Gara-gara gue takut sepatu gue yang paling bagus ini nginjek ee ucing. Itu loh. Kok abang lama banget ya? Aduh, abang. Nyak, kok abang lama banget sih, Nyak? Iya, Neng, sabar. Pan si Abah lagi nyariin abang elu, ntar juga kemari. Nyak, ini mangkoknya ya. Iya, taruh di situ aja ya. Nyak, kalau gitu Uti cari abang dulu ya. Udah sayang. Di sini aja nggak usah kemana-mana. Kan ada Nyak. Ya, sabar ya. Siapa, Nyak? Ini si Uti, adanya si Jali. Jali siapa, Nyak? No, yang tadi yang nangkep preman. Siapa, Nyak? Ini si Uti, adanya si Jali. Jali siapa, Nyak? No, yang tadi yang nangkep preman. Oh, ada di dalam. Tadi Zara lihat dia lagi bantu-bantu orang bawa barang. Ah, no, abang lu lagi kerja dulu, makanya sabar. Di sini anteng-anteng sama Nyak ya. Alhamdulillah dapat uang juga. Cari mana lagi ya? Ikut gua ayo. Mau kemana? Udah ayo bentaran doang. Udah, ayo. Nah, lepasin. Ih, apa sih? Ikut doang juga. Ih, ih. Ini apaan sih? Udah ikutin aja. Iya lu. aja. Sini, di sini. Apaan dah? Ih, Cepetan. Lu diam sini nih. Nah, sini, diam. Diam. Kalian pada kenapa sih? Lu nggak bisa seenaknya nyari duit di sini. Ini pasar, wilayah gue. Nah, nih, dengar baik kuping. Dengerin. Sekarang mana duit lu? Ini duit saya. Kalau kamu mau duit, ya kerja. Bentar, ngaca dulu. Ah, masih ganteng kok, emang kiamat. Aduh. Ya elah lu, lagi kayak anak komplek lu. Pakai saya lagi lu. Ajar. Ayo, Dut. Nice, nice, nice. Lu kenapa nunjuk gua? Bu, Nggak sengaja. Terus lu ngapa nunjuk gua? Lah dia jadi nunduk. Bangun lu. Lu ngapa nunduk? Iyalah saya nunduk. Kalau saya nggak nunduk ntar saya kena dong. Mogok sih, kios parah. Udah kalau kalian masih pada mau debat, saya cabut aja deh. Ajar lagi. Makin jadi anak. Aduh. Maju. Stop. Aduh, si Kaban.